Die Hälung steht das Harz zu Satisfactory. Wie ma sieht, ich hab schon a bissel gestartet da, das ganze Zeug. Ich hab da mal e Plattenmaschin angeschmissen und da hab ich Betonkonstruktor gemacht. Beziehungsweise eingestellt, dass er Beton macht und Platten. Dann hab ich die Leitungen verlegt. Hab da überall schon mal a bissel schön Fließbänder gemacht. Jetzt müssen wir nochmal alles so, alles selber mal so auf Zwang. Jetzt können wir mal a bissel runterschalten vom Gang. Braucht ma auf alle Fälle noch e zweite Eisenschmelze und en Bohrer braucht ma. Die Mine können wir schon machen. Wie viele Platten haben wir denn noch? 26, und das können wir doch gleich mal mitnehmen. Weil die braucht ma dann natürlich. Dann werden wir uns jetzt einmal unseren ersten Bohrer herbauen, der wo fest montiert ist. Miner. Machen wir da schön unser Ding her. Haben wir natürlich wieder top gesetzt da. Ja. Der ist noch nicht an Strom angeschlossen. Also können wir da natürlich noch nicht. Da hängen schon vier dran. Das ist nicht so praktisch. So, was so Zwischenmasten herbauen. Sonst haben wir da später ein Riesenproblem. So. Der ist a bissel gar weit hinten. Ich denk, der ist irgendwo da. Nee, das schafft er nicht. Das ist zu viel für den einer. Oder ist lar? Ah. Er ist lar. Mal schauen. Irgendwas so läuft. 60 und es kommen, glaub ich, bloß 30. 60, ah, okay. Macht 60, 60. Den werden wir wahrscheinlich irgendwann a bissel runterregeln, dass er nicht so schnell tut. Aber hey. So, da. Also Eisen ist vorgesorgt, würd ich mal sagen. Ich hab, glaub ich, kein Rohstoff mehr. Okay, wir müssen mal noch den zweiten noch mit anbinden. Brauchst nicht verbrennen, wenn du nichts zum tun hast. Setz da en eigenen Strommasten. Früher oder später werden mer das sowieso alles umändern müssen. Demher bleibt's eh so. Das. Jetzt. So, jetzt hammer das Doppelte zur Verfügung. Ich glaub, das wird jetzt amal Zeit. Das. Dann nochmal en Container herbauen. Eisenstangen, die müssen mer jetzt dann aa noch mal automatisieren. 10 Eisenstangen brauchen mer. Machen mer uns schnell e paar Eisenbarren. 25, dann machen mer 13, 10. Was brauchen mer da noch dafür? Okay, das andere hammer genug. Da jetzt muss ich sagen, wenn mer jetzt mal da en Lagercontainer herschmeißen. Gut. Dann kommt da hinten noch en schöner Lagercontainer hin, weil bloß bis 100 is e bissel e Schmarrn. Lagercontainer. So. Und dann Katzen. Müssten mer weiter führen. Das is dann schon relativ steil, oder? Ich steh jetzt wieder irgendwie da. Gut, en fixe Zecke. Jawohl. 45 pro Minute, ich glaub, der Ding um, der schafft bloß 30 Kalk. Ja, der schafft bloß 30 Kalk. Gibt's dann wieder e Rechenaufgabe für den Stefan. Weil zum Beispiel die 60 in der Minute, der schafft bloß 30. Das heißt schon mal ein Ding, kannst schon mal zwei Dinger befeuern. Wenn du irgendwann mal für Logistik die Dinger hast. Muss man kurz schauen, was braucht man eigentlich für das nächste Upgrade? Stangen. Was, mir braucht man noch einen Bohrer. Was braucht man für den Bohrer? Haben wir alles, okay. Dann schauen wir, dass wir ein paar Platten mitnehmen. Alles nehmen. Ja, dann können wir schon mal da die zweite Linie aufbauen vorerst. Obwohl wir eigentlich nicht mehr den Ding brauchen. Das ist das Allerschlimme. So. Dann haben wir dies. Braucht man noch den da. Jetzt haben wir zu wenig Stangen dabei. Mal gut zu wissen. Eisenbarren. So. Schaue mer mal, wie viel braucht mer für den da? Fünf. Ah, da braucht mer die scheiß verstärkten Platten. Schrauben. So, da. Baue mer da jetzt ziemlich alles kompakt da zusammen. Ich hoff mal, dass der auch noch geht. Na, da fehlt was da. Mal kurz schauen, wie schaut's mit dem Strom aus? 40. So. Dann natürlich zwei, weil mer eine für Ding braucht haben. Lagercontainer. So. Dann haben mer schon mal die Hauptdinger, die wo mer im Moment brauchen, ein bissel automatisiert. Solang der Strom funktioniert, läuft alles. Außerdem müssen mer da mal Strom nachfüllen. Leider brennt das halt bloß 2 Sekunden, so ein Scheißding. So, was braucht mer jetzt? Mir braucht mer 100 Platten, 100 Stangen, 50 Zement, die müssen mer schon haben. 100 Platten, 100, was war da noch? 100 Kabel. Bei 100 Draht. Ja, die müssen mer auch schon hinkriegen. Ich glaub, dass mer jetzt das Upgrade fertig machen können. War ziemlich nice. Ah, und schauen mer, ob der 100 schon drin hat. Jo, okay, mal schon. Ja, nochmal nach oben fahren. Dün, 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 dün. Nice. Wir haben eine weitere Biomassebrenner, um das bestätigt. Ah, okay. Da steht das wieder. Das dauert jetzt natürlich ein bissel, weil 15 pro Minute, 30 pro Minute. Muss jetzt einfach mal rechnen. Der macht 60, der macht 30. Also kannst du das auf zwei aufsplitten und das kannst du wiederum auf zwei aufsplitten. Heißt, du kannst Stangen schon verdoppeln. Was du kannst eigentlich an ein so ein Ding einmal Stangen zwei reinmachen und hast doppelte Stangenproduktion plus einmal Plattenproduktion, die wo instant weiterläuft, ohne dass du irgendwie Schnecken oder sonst was brauchst. Ich hab da mal so viele Rechnungen aufgestellt für den Kas. Machen wir mal die Stangen da noch. Kann ich schon eine da, ohne dass es außerfällt? Hey, das geht. Das ist ja mal geil. Nicht gewusst, dass das jetzt schon geht. 15 pro Minute wird da gemacht. 15 in der Minute. Ich weiß grad gar nicht mehr, wie viel wir jetzt brauchen. Ah, doch, da oben steht's. 52 braucht man, heißt. Dann wir das da weiter ein, weil dann zeigen wir's schön. Da braucht man nur 32. Da haben wir wahrscheinlich kein Eisen mehr dabei. Doch, haben wir. Mach mir mal kurz da e bissel Eisen. Hier kenne mer schon mal e bissel vorarbeiten. Dann haben mer das endlich. Dann haben mer nämlich das Hub endlich fertig und kenne uns mal die wichtigen Sachen widmen, Automatisierung, bla bla bla. Boden alles auslegen mit irgendwie Fundamente und so. So. Positiv, du brauchst für Stange bloß en einzigen Schlag. Machen mer noch e paar. Jetzt kenne mer die aa noch gleich da machen. Is jetzt aa schon wurscht. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gut. Dann haben mer die nämlich. So. Congratulations, you have unlocked building space elevator, building biomass burner, part biomass. Motivational message. Congratulations, you succeeded in every provided task. On behalf of FICSIT Incorporated, I thank you for your current and future service. Schaut das anders aus, das Teil? Additional knowledge. The hub terminal has been converted to give access to milestones there to ensure you progress along FICSIT approved protocols. Note, future developments should be aimed at constructing the space elevator and, as such, initiating project assembly. Ja, da haben wir diese. Good luck. Please. Schnell da en Strom ausmachen. Kenne mer nämlich e bissel Biomasse machen. Die brennt e bissel angenehmer als wie das scheiß Bladelzeug da. So. Der brennt dann doch 9 Sekunden. Die wird dann nochmal 4 Sekunden länger brennen als wie Holz. Schon mal ganz gut. Und jetzt kenne mer uns da mal e bissel reifuchsen. Basisaufbau, ja, die werden mer dann nochmal brauchen. Rampen, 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 Beobachtungsturm. Fundamente. Splitter war eigentlich ganz geil. Aber der schaut aa schon wieder anders aus, gefühlt. Oh, es gibt jetzt schon Förderlift. Das is natürlich aa mega geil. Den hab ich noch nie hergenommen. Ach, das is jetzt e extra Ding. Ach. Arm Equipment Slot. Aha. Interessant, was gibt's dann da? Teilmontage, Manufaktur. Kupferblech, das is aa nei, das Kupferblech. Das is nei. Das is aa nei, das kenn ich aa noch net. Das kenn ich aa net, e fester Biokraftstoff. Wie geil is dann das? Das hätt ich gern. Die energieeffizienteste Form von fester Biomasse. Das is Weiterentwicklung von dem anderen. Gelandet, ja, das brauch ich jetzt net, die Sprungflächen unbedingt. Löst deine iFixit-Coupons hier ein. Für alle Mitarbeiter, die zusätzliche Kilometer in Kauf nehmen, haben wir spezielle Bonusmeilensteine und Belohnungen. Bekomme jetzt deine Coupons aus dem Awesome-Programm. Jo, das is aa nei. Awesome Schredder. Hä? Du hast überschüssige Ressourcen, fürchte dich nicht, denn iFixit verschwendet nicht. Der neue entwickelte Ausräumschredder verwandelt jedes nützliche Teil direkt in Kompost. Ach du Scheiße, Alter, du kannst das Sinnlose, alles, was du überproduzierst, kannst einfach da reinballern. Ach du Kacke. Fördermast, Förderlift MK2. Also, das is nice. Ich frag mich bloß, ob ma das jetzt vielleicht als erstes machen. Oder das andere. Oder das da. 200, 100, 100. Der Rest is mal. Muss ma einfach bloß so zu de Sachen hier laufen. Das sin aber gute Lampen, ey. So eine hätt ich gerne nicht. Das muss noch optimiert werden. So. Ja, mei. Draht. Draht. Stimmt, das sollt ma vielleicht. Kann ich das nochmal rausnehmen? Nope. Das is echt nicht so nice. So, jetzt alles eingeballert, was ma haben. Das braucht ma für en Bohrer. Den nochmal. Das haben ma, okay. Dann tät ich mal das Kupfer da vierer fahren lassen. Das geht ma schon ein bissel auf den Senkel. Na, warum? Ab und zu laggt's dann. Ich glaub, ich muss da mal ein bissel Grafik ein bissel runterdrahn. Einfach mal ein bissel Qualität, aber bestätigen. Also, ich will auf Ultra sein. Ich hoff, dass es jetzt besser wird. Ab und zu seh ich, dass der Kodierer nicht nachkommt. Natürlich dann ein bissel gleich grad gefühlt. Also, mal kurz schauen, wo die Rampe da is. Ne, jetzt haben ma kein Eisenstangen. Was jetzt aber da? Ne, wir brauchen mit Eisenstangen sowieso. Hey, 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 hey. So. Ah, Eisenstangen. Aber die können wir auch mitnehmen. Aber Eisenstangen sind da. Da gleich mal nochmal zum Zement draufschauen. Den werden wir auch ziemlich schnell wieder brauchen. Ja. So, lala. Schönes Morgenlila is das. Ab und zu hängt er ein bissel neu. Irgendwas mag er grad nicht. Irgendwas mag er grad nicht. Nehmen wir mal. Jetzt lassen wir mal. Das müsst er eigentlich kriegen. Des da. Des da bissel owwe. Was des, was ja überhaupt net. Was heißt denn der Wiedereinstieg? Da bin ich net bei. So, heißt übrigens unsere Sitzung da. Ausbeutung beginnt. Das ist ja die Wahrheit. Die Ausbeutung beginnt ja. So. So, grazie. Da gern erst. Nemme mir hier da den Hund. Gehn mer da so rüber. Oh, da is a Kalkding. Okay, das is schun widder zu teuer grad. Dann misse mer e paar Platten holen. Jetzt san mer ja nimmer so weit weg, von dem her. So, den jetzt, da. Irgendwas hängt, ich weiß net, was da net so passt grad. Entweder kommt der Prozessor net noch oder irgendwie is das z'fei grad auf einmal. Ich werd wahrscheinlich die Kodierung nochmal e bissel ändern, aber hey, was soll ich denn da sonst mache jetzt? Ich kann da jetzt nix dagegen tun. Dass du vielleicht net an die Linie an. Lagercontainer. Bam. So. Einzig die Frage, wie is das, wie macht ma das jetzt mit dem Strom? So. Der am lieber mal einfach einen hiebauen. Dafür brauch ich Kabel. Ja. Braucht ma erstmal Biomasse, besser gesagt. So. Ich glaub, dass der Prozess schun net noch kommt. Weil ich das überhaupt net verstehen kann. Also echt gern mit der Ding, mit der Grafikkarten aufnehme, aber weiß ich halt dann aa net, kann ich das einfach so aufnehme oder net? Geht das dann einfach oder spackt das dann aa? Das kann ma irgendwie nie so genau sagen. Ha, na. Entschuldigung. Mal kurz schneizen. So. Da haben wir jetzt nochmal Bammer da irgendwann. Haben wir mal kein. Können wir nicht da Werkbank hier bauen? So, Werkbank kann man eigentlich überall hinbauen. Das ist immer wieder praktisch. Du musst nicht hin und her rennen. Ist übelst angenehm so zum Arbeiten haben. Und ja, ich weiß auch selber, dass ich übelst spät dran bin eigentlich mit Satisfactory. Aber ich hab das am Anfang gespielt und dann hab ich so viel privat gespielt, dass ich irgendwie nimmer anders spielen hab können. Ich weiß auch nicht. So. Jetzt können wir nämlich da auch ganz entspannt einfach sagen, so, hey, machen wir jetzt einfach mal schnell ein bissel Biomasse für da rum. So, weil dann fangt das nämlich an. Wird da schön das Zeug nach vorn ballern, dann haben wir vorn das Kupfer, müssen wir nimmer hin und her rennen. Der Käs ist gegessen. Du willst bloß noch irgendwann die Stromversorgung verbessern. Und ich weiß jetzt schon, dass Kohle und so irgendwann ein Problem wird. Also an manche Stellen echt doof dort ist. So. So, da la. Muss ich einfach überlegen, wie weit tut das animieren, das ganze Zeug da hinten. Siehst, dass ein bissel was tut, zwar nicht richtig schön, aber ja, man sieht's. Der animiert das Viech da oben, dann dass da das ganze Zeug kommt. Das ist schon viel Leistung, was er da braucht, tät ich jetzt mal sagen. Das heißt, jetzt ist mal Rendering auf 53 % ausgelastet und jetzt buggt er wieder rum. Ich versteh's halt dann nicht. Entweder liegt's an der Festplatten oder irgendwas anderem, keine Ahnung. So, jetzt können wir uns endlich wieder unserem Milestone eigentlich widmen. Oh Scheiße, das war das Falsche. Das wollte ich ja gar nicht. Das braucht man. Brauchen wir Stangen hier. Stangen brauchen wir. Halt, da müssen wir hin. Muss ich kurz schauen. 66. Nicht so nice. Nicht so nice. Hat da vielleicht irgendwas Sinnvolles drin? Nee. Jetzt kriegen wir dann langsam ein Problem. Genauso wie ich's mir gedacht hab. Das ist eben genau das. Wenn du auf so Biomasse gehst, musst du am Anfang. Was ich aber ein bissel schad find, dass du nicht irgendwie auf Solar gehen kannst oder so. Dass du keine Solarpaneele oder so herstellen kannst. Ich frag mich ganz ehrlich, warum das Viech da rumrennt. Weil da ja gar nix ist. An der Stelle. Das ist einfach nix. Die nehmen wir natürlich mit. Wenn da schon so schöne Bruchstücke da haben. Jetzt wird er wahrscheinlich wieder buggen beim Ding, beim Rendern. hab's doch gewusst. Ich hab's doch gewusst. Jetzt aber nimmer noch, das Viech, oder? Ich war net mal nah dran an dem Kackding. So. Na, Biomasse brauchen wir, weil sonst fällt gleich alles aus. Das is auch so was, um was wir uns kümmern müssen. Braucht man unbedingt da noch Schmelze drauf. Schmelzofen. Braucht man doch Drähte dafür. Aber wir haben auch Kupfer dabei. Genau. Ich muss ja das ja schon lang gelangen. Machen wir einfach mal ein paar, muss man das noch verbinden mit dem Strom auch noch. Früher oder später wird uns jetzt der Strom eh bald ausgehen, von dem her. Dann nehmen wir den Lagercontainer da hinten her. Ist sinnvoller. Aber das geht aber nicht, gell? Komisch. So. Lustigerweise kannst du eigentlich auf jedes Gerät oben aufkraxeln. Und sogar da über den Schmelzofen. Mal so rundum schauen. Wenn du jetzt mal überlegst, das ist einfach ein Witz, wie wenig hoch das ist im Gegensatz zu dem Aussichtsturm da, den wo's dann gibt. Oder die Bohrer, die sind auch mega hoch. So, dann braucht man 100 Cables, beziehungsweise Draht. Ja, vorbereiten für 100. So, bauen wir erstmal noch so für 100 hin. Oder für eine 80, 90, sowas. So. Okay, jetzt haben wir eh schon. Und somit haben wir endlich, ach, 300. Ja, irgendwann 100, ja, dann. Ich bin echt zu blöd zum Scheißen, ey. Lesen da Schlammer, aber ey. Wenn wir das haben, dann können wir nächste Folge richtig nice Sachen machen. Das ist ja das. Deswegen mecht ich des aa unbedingt haben. Weil sobald du en Splitter und so hast, kannst du einfach so perfekte Sachen machen. Du kannst einfach zwo Dinger splitten und dann einfach so viel draus machen. Ich brauch bloß en einzigen Bohrer für Stangen und Ding. Für die Stangen und die Platten, die wo ma jetzt auf oam machen, kriegen ma das Doppelte raus wahrscheinlich. So. Tja, braucht ma noch e bissel. Das einzigste Problem ist unser Brennstoffverbrauch. 98. Ja, das müsst langen. Dann machen ma mal die 196. Und dann werden ma schon sehen, was draus wird. Ja, das sind halt die Anfangssachen. Erstmal e bissel e Base schaffen, dass ma irgendwie alles machen kann, und dann reißt ma alles wieder ab und macht ma alles nei. Und da muss ich sagen, das Wichtigste ist, dass ma einmal Kohle haben. Wenn ma Kohle haben, können ma eh en Masse Zeug machen. Ich denk mal, dass da später noch Öl und so geben wird jetzt halt mit dem neuen Update, aber also ich kann's ehrlich sagen, ich weiß es nicht. Ich hab nicht geschaut, was es Neues gibt. Ich möchte es einfach dann so rausfinden, weil ich es einfach echt geil find, so Sachen. Also ich lieb das einfach, das Spiel. Du musst einfach teilweise so viel nachdenken, weil das hat mich ja so genervt beim Gronkh und beim Funk so. Die haben einfach, durch das, dass das Server war oder so, hat das jedes Mal die Schnecken zurückgepackt. Und im normalen Game tut's das ja nicht. Und du bist eigentlich da voll im Nachteil. Und durch das haben die einfach alles übertaktet, was eigentlich gar keinen Sinn gemacht hat, weil du es gar nicht braucht hast. Du hast es einfach einzeln schon so stark machen können. Du hättest kein einziges Mal die Maschine übertakten brauchen, du hättest einfach bloß den Bohrer übertakten müssen, dass du da draus so viel rauskriegst, dass da richtig ballert. Das ist ja das. Weil du kannst, es gibt ja nicht ohne Grund so verschiedene Förderbänder. Weil man sagt jetzt halt, das schafft 60 Minuten, aber das macht bloß 30. Deswegen kommt bloß jeder zweite Spot was raus. Und da, das macht 60 in der Minute, aber der Schmelzer kommt nicht nach. Das ist eben das da, so schaut das eigentlich aus, wenn's gut läuft. Das läuft inzwischen auch schon ganz gut. Das muss man sich vorstellen, das macht die Hälfte von dem, was da reinkommt, macht der jetzt auf einmal. Weil jetzt können wir nämlich das machen. Das ist auch schon mal, einfach nur das ist schon brutal gut. Da muss ich mal überlegen, wie wir das benutzen. Weil ich glaub, da können wir richtig nice Sachen machen. Dann können wir den Splitter übereinander da. Dann können wir das einfach übereinander und dann einfach wieder unten wieder zusammenlaufen lassen. Mal kurz anschauen. Ui, ui, ui. Also das ist ja mega nice. Oh yeah. Das ist nice. Das ist natürlich mega nice. Einziges, was ich bloß nicht weiß. Kann ich da auch sagen, ich möcht's andersrum haben, weil dann kannst. Das kann man doch fort mal ausprobieren, schnell. Weil da sowieso Ding ist. Ich würd das gern mal da so auch probieren. Weil dann können wir das noch kurz anschauen, auch wenn das wieder eine viel zu lange Folge wieder mal. Aber ich möchte das jetzt so ausprobieren. Ganz schnell möchte ich das gern ausprobieren. Mal aus. Was mit dem Ding da? So herbauen. Machen wir da vorn. mal wissen, ob ma den Lüfter andersrum anschließen kann. Oh yeah. Des is ja mal mega geil. Ich muss nur weiter aussi. Des is eher des Problem grad. Okay. Oh. Sowieso net so nice gemacht. Milestone exchange concluded. FICSIT freighter re-entry complete. Merk ich nix davon. Des is mir grad aufgefallen, was is des eigentlich für en Riesenberg da hinten? Den hab ich noch nie gesehen. Ich kann mir des ja alles selber anmachen. Was mich e bissel stört. Is des. Des stört mich schon e bissel. Mal kurz da draufstellen. Produktion, Miner. Bin net so, wie ich des möcht. Gibt's ja net. Hier die Stellung is natürlich mega scheiße. Dann schauen wir mal natürlich so. Ei, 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 ei. Ja, du kannst unten rumknurren, was du möchtest. Wird jetzt auch nix helfen. So. Du weißt, die Folge is schon wieder viel zu lang. Ich hätt des jetzt gern schon da oben geführt. Mal kurz schauen, ob des da vielleicht geht. Da schaut's ganz gut aus. Was tut denn da so? Ja, ich probier des jetzt so aus im Offline-Ding. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst ein Abo do, lasst ein Like do. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, Arrivederci.